LPG amadi petroleum production marang kaina leiri. State asida LPG amadi petroleum production marang kaina leiri miyamna mi paiba tawbiganu haina Manipur lenga ki Directorate of Consumer Affairs Food and Public Distribution ki director na thokpa cherol amana phongdorukli. Indian Oil Corporation Limited IOCL Impal State asida LPG amadi petroleum ki polom singda karigumba award pa amata leite haina confirm tawre haibu wafam thamladuna Manipur gi oiba matik chaba stock leiri leibag asigi oina LPG gi matangda delivery authentication code DSC system da technical issue leibadagi LPG yan thokpada kudongchada khar thokpadi lei adubu issue asi waroishin puruklagani amadi hiram asida state asida LPG gi leiriba stock ki position ga karigumba hiram amatada mari lenade haibu wafam thamlagli ibudhau marging Heingang ropeway gi project forest samsung environmental gi clearance lorumdri India government ki Ministry of Finance tagi lupa crore kuntra manga amsung state government na lupa crore taratruk dasmik taruk ama puthoklaga punna lupa crore yangkai mathoi dasmik taruk ama changna Heingang da leiba ibudau margin chingda paikatliba ropeway project asigidamak lawfam thokpa forest amsung environmental clearance lawrumdre Manipur Legislative Assembly the Puthokiba Controller and the Auditor General report ki matungina Development of a ropeway project at Ibudau Marjing Heingang Imphal East Manipur gi damak India government ki Ministry of Finance na lupa crore kuntra manga gi senfam special assistance to state for capital expenditure gi makhada ayaba pirki apunba project cost crore yang khaima thoi dasmik taruk amagi senfam gi manungda ahen balupa crore tara taruk dasmik taruk amagi senfam asina state government na puthokpane thabak asi kumja lising ani ka kulumdoi gi March thada loisin gadawni Ibudau Marjing Heingang bu tourist destination ama oina semgatnaba paikhaliba project adu Ministry of Environment and the Forest na thokpa environment impact assessment notification gi matung inna state level impact assessment authorities dagi mangjaunana environmental clearance yaudana aerial ropeway project amata paikatpa yade haina palli Makata na Forest Conservation Act lising samapal marfu gi section ani gi matung inna forest ka mari leinadaba hiram singda forest ki lam siznage hairabadi India government ki suksoi soidana ayaba logadabni haina palli so moto case lokut kare Delhi Malviya Nagar area da nupamacha kangbu amana Manipur dagi nupi amabu kutha khibaki thawdok adu National Human Rights Commission NHRC na su motu kos ama lokhat kare haukiba March nipan da khathangba Delhi gi Malviya Nagar area gi Saket Court complex manakta leiba park amada Manipur dagi nupi ama Assam dagi mamanabi amaga loinana chanminari ngaida nupamacha kangbu amana Furup Kanglup na iba wahi wata siznaraga karyam narakpadagi thawdok adu thokhibani Commission na pause singda pongnorakiba paudu yumpam oiraga case adu lokatpani amasung madu karigumba chumba oirabadi madu miyoibagi hak khongaunabagi khwaidagi sathibi issue amani Maramasina Delhi Police ki Commissioner da thawdok adugi marik chumba report chayol ani gi manungda piraknanaba notice issue tawki Kuki singna Imphal Ukhrul Lambi da total shutdown lauthokre Kuki gi miyoi ani sina phangkhibagi thawdok adu Kuki CSO working committee na akan mamong da yaningdaba phungdokpaga loinana thawong adu yamna tamthiba amasung miyoibna chatkadaba lichat nati haina yaningdaba phungdokre Ukhrul gi Kuki kun sing kangpokpida hongjil hannanuwa taksinba demand yauna atai demand sing phangdriba phawba Imphal Ukhrul Lambi matam kaktana total shutdown torgani haina lauthokre Matam helaba gari sing chapkhai tuna konchak onthoknanaba tharang tauri Chief Minister Matam helaba gari sing chapkhai tuna konchak onthoknanaba lengak na honari PM IFS Seva project ki makhada Imphal manungda electric bus sing chelhannanaba gi thabak sing hongnanaba honari haina Chief Minister Y Kemchan na phongdokre
Taranithoi suba Manipur Legislative Assembly ki tariat suba session da Sugnu Assembly Constituency ki MLA K Ranjitna transport ki demand da kat motion thangal aduna thamlakhiba wafam singi clarification piraduna transport ki charge su puriba chief minister Kemchan na hai matam helaba gari sing chapkhaiduna contract onthoknanabagi project adu Ministry of Road Transport and the Highways na approve tawre PPP model da Manipur da matam helaba gari sing chapkhainabagi thabak tawgadaba farm sing dagi application kaukre haiba wafam thamladuna atopa state tadi Chapkhaigdaba gari masing yamna leibana interest leiba farm yamna leirbasu Manipur tadi chapkhaigdaba gari masing yamdabana farm kaya lakningde adubu hiram asigi matangda ahenba midyang thamduna yengsingani haina phongdokki Manipur thokiba laibak thiba irang aduda mai chakraba gari kaya police station singi mamangda leiri haina palladuna chapkhaigdabagi thorang ningthina lamdam asida paikhatlabadi Imphal City lu nalhanbada achauba midyang oigani Europe amasung South East Asia gi laiba kayada gari gi thampham garage yaudravadi gari leiba yade policy adu India gi karamba mafamda chatnabagi yengduna karigumba chatnaramlabadi Manipur gi oinasu kari tawba yabage haibadu yengsingani haina wafam thamki Thaknanaba ising pangandabagi mayokta pung nifu nipangi National Highway chamna sumna ani thingbagi khongjang jangsilagani Numit kharani gi mamangda thokiba tawdok amaga manana Waithau Laikai Tarukta Thaknanaba ising phangdabagi mayokta lakliba March 13 amadi 13 pung nifu nipangi National Highway chamna sumna ani thingbagi khongjang jangsilagani haina Waithau Educated Youth Association amadi Waithau apunba maira paibina punna sahi tawduna thadorokpa cherol amana phongdorokli Cherol asina makha taruduna haukiba chahigi December dagi hauraga Waithau Lekai Taruk asida matam kuina thaknanaba ising phangdabagi mayokta mari leinaba department singda memorandum kaya piduna khongjang changsinduna lakhi amadi yanaba puraktuna PHE department na January 10 2016 tagi pipe tingbagi thabak hauki aduga feet chani rom pipe tingba hauramlaba matung khanghaudana January 13 Solisingniga kuntarukta NHIDCL na pipe tingbagi thabak asi thingjinkibani aduga khudakta Waithau apunba maira paibi amadi Waithau Educated Youth Association na athingba asi lauthokpinaba mari leinaba authority singda haijaki adubu tabikide Tamalok tabadagi athingba asi lauthokpinaba wakat cherol amasu February 13 da Minister Thobal DC PHE Department amadi NSPDCL da pisinki adubu ngasi phawba athingba si lauthoktuna thabukta onthokpadi leitri haina phongdokki Iran gi school da chathakhiba lanjangda sikib singidamak China na US dollar lagani pigdori United States amasung Israel ga kusamnaraga Iran da chathakhiba lanjang amagi manungda Iran gi elementary school amada air strike amada sikhiba mahiroi singi imung singda emergency humanitarian assistance US dollar lakh ani pirgani haina China na irai numita phongdokre Handak Iran gi elementary school amada attack ta mahiroi sing sikibagi matangda China na yamna nungaitaba phongdoki amasung makoigi imungsingi awaba puksel sengna saru yari haina China gi foreign ministry gi spokesperson Go Jiakunna Beijing gi media briefing amada phongdoki Red Cross Society of China na Iranian Red Crescent Society da emergency humanitarian assistance lakh ani pirgani haina mahakna makata na phongdoki Go na haiki civilian sing amasung non-military target sing da mafam rang khangdana tawba target punamak China na yaningde school sing da target tawba amasung angang sing da sokhanba asi international humanitarian law bu singnabani amadi chanabi bu kahenbani haina phongdokki Iran gi miyamna khudong thiba kaya wang malan nawa honabada mateng pangnanaba humanitarianism gi spirit ta Iran da mathau taba mateng leptana pangba China na pami haina mahaknasu makhata ki Russia gi thau yonbada United States na athing bakhara lauthokre Kremlin na taramna okre
ꯔꯁꯤꯌꯥꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯎ ꯌꯣꯟꯕꯗ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯅ ꯊꯝꯂꯛꯄ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯒ꯭ꯂꯣꯕꯦꯜ ꯏꯅꯔꯖꯤ ꯃꯥꯔꯀꯦꯇꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡꯇꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯀ꯭ꯔꯦꯝꯂꯤꯟꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯣꯛꯁꯃꯦꯟ ꯄꯦꯁꯀꯣꯞꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫